Labangso amei along rong arak pen kevang Arnam pharo atum aphan patuve ajo chihut chipur along Arnam pharo atum pen pining asengkan apharman inghun ke-ik, inghun kelok kapelong ponji aphan pura hirjume hangpi tekang. Umahar apati alongri along volo keter ahut kelong pon sangtum, hantum, tangka maha kachirung kachirek pen kelong pon anke pini Arnam pharo rideng pajir pon. Pini Umaha alongri along jaimek pajut tekanglo. Penap ke Nokbare alongri along dampo. Puthot Kiling alongri humri damthuji. Volo keter ajaimek along alanglitum kaningje pon alamthe langpon ik sinang. Abang Arnam pharo atum nanghoron pi tekanglo, nelitum ta Arnam pharo atum aphan choro dunlo, nelitum ta ansi nelitum ta Umahar apati alongri along, nelitum dak inghun kedok arve kedok long ponpo pusi nelitum Arnam pharo atum aphan ahai chohang dunsi nelitum pini dak Umahar apati alongri along pini tarik 19 arni pini dak non chopo junpo, dak Arnam pharo atum abang dak pen ha Nokbare alongri damthupo, la-anchot. Neli men abang ke ahoklo, nelitum Umahar apati alongri along ke neli dak Uma Habe kong iklo, lapen neli men abang ke Imbe Uma Habe kong lo, pen nelitum Umahar apati alongri along ke nelitum dak Habe kong iklo neli, lapen neli kedo adim abang ke lake dak Kolonga, Romindar Ronghang arong, neli daksi dolo, dak itum neli hem amat do dak ke, dak ke neli hem amat do. Umahar alongri along nelitum volo keter khang ke pu ahormu abang ave. Khang. Bonsitame isi hini pu Arnam pharo atum pen kachingvai chetonte bichar bichar arjoni ba sini ke, ni kan hini abang ke itum khang kedet le, sitame itum pini abang ke itum janon Arnam pharo sok pen chingvai chingsai pen keme kechok nangji aphan pen itum sokthe sangthe mini lapen itum Umahar alongri ta keme kechok nangji pu pen itum chingvai cheton pensi itum pini, pining abang ke itum khanglo lapen itum pining an abang ke itum aron ateng niyom nihat pen itum klem pon. Pini pachini dun alamthe lahelo, tuve pen nelitum la Ronghang Rongbong rong arak pen Arnam pharo atum nelitum Umahar apati alongri vanglo, nanglelo lapen alangtum tuve jopangthang kachihut kachiput nelitum longri committee atum anta arjudun longlo. Lapen kachihut kachiput ateng punde pini, pini abang nelitum ning aronglo. Athe alanglitum botor sarpo arnam karkliji aphan, volo vosar him phe-e kapangriji aphansi alanglitum vanglo nelitum Umahar apati alongri. Lapen nelitum dak ongdung abangphu bangphi Karbi aman peng edo pen danglok pini an chetongdunlo lapen pini abang ke nelitum alanglitum Arnam pharo arideng him phe-e tangka maha asapsovet pusitame itum ning arong pen lutdun longlo. Lapen isi ning karong abang lahelo, tuve alanglitum kachihut along ta pining abang ke nanglitum Umahar apati alongri abang ta inghun kedok arve kedok, inghun keme arve keme, botor bokan keme, sokthe sangthe kemeji aphan, keplangji aphan, kephiji aphan, labangso nanglitum alongri aphan ta hirjume tuve jopangthang alanglitum nanghangpilo la. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.